Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom mloog thiab tsoom saib txhua txhua leej txhua tus. Zoo siab uas hnub no tseem muaj sij hawm caij nyoog zoo es peb rov qab tau los sib ntsib nyob rau li ntawm kuv Hmoob Story los yog hais tias ntawm Tooj Xeeb ntawm no thiab tsoom mloog sawv daws. Es yog li ntawd ces peb ho rov qab los mus sib coj mloog nyob li ntu 13 ntawm no, saib nws ho yuav yog ib ntu ho yuav muaj ceem thiab lom zem zoo mloog mus zoo li cas thiab tsoom mloog sawv daws. Es yog li ntawd txawm zoo li cas los peb sawv daws los mus sib coj mloog ua ke tsim kev lom zem laug lub caij nyoog kom hnub hmo tsis txhob ntev ntev mus ib me pliag zoj thiab tsoom mloog sawv daws. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum peb los mus nyob twb muaj li ntawm peb plaub hnub ntawd, los yus tej tes taw ces yeej hnov tsw tus ntxhiab neeg tuag ntawd, vim yog hais tias tus ntxhiab neeg tuag ntawd nws tsw lawm, ces zoo nkaus li pheej caum yus tas li li na. Ces peb txawm los mus nyob nyob twb tau muaj thaj tsam li ob vas thiv ntau, twb yuav nce rau peb vas thiv ntawd lawm. Ces pog nram chaw loj lawv kuj sib tham, ces thiaj txawm hais tias kom rov qab mus, maj mam mus soj kom tau txoj hau kev zoo tshaj li qhov ntawd mas thiaj li mus tsoo tau tawg. Yog hais tias cia li lam tau lam mus, es pom me ntsis xwb cia li mus li ntawd, mas peb neeg los kuj tseem tsawg ces yuav mus tsoo tsis tau. Thiab tsis tas li ntawd xwb los tej lub khaib ntawd yog ib lub nyuag me nyuam khaib me me dog dig, tsis tau yuav tsim nyog hais tias peb yuav tau neeg coob coob kom ib koom pha mam li mus. Peb koom huaib xwb los yeej mus tau lawm. Lawv txawm hais li no ces tej zaum mas lawv kuj yog raug cem los yog hais tias lawv kuj muaj kev sab laj hau kev tswv yim tshiab, ces lawv thiaj txawm los mus hais rau peb sawv daws hais tias cov thiaj li yuav muaj npe yuav raug mus yog cov no na. Txawm twm tsuav tsuab peb cov npe tag nrho los. Twm npe tag nrho los txog ces ub kuv yog ib tug thiab kuj txawm rov qab tau nrog tus yawg Nyab Laj laus uas yog peb tus huam nab ntawd thiab. Ces yuav hais kom peb 15 leeg mus, tab sis thaum no tus yawg Nyab Laj laus no thiaj txawm hais tias tsis tas mus 15 leeg li, mus xya yim leej xwb tau lawm. Yog yuav mus coob tshaj li qhov ntawd mas kab kev yuav lwj ntsuav lawm, ces lawv yuav paub thiab, ces cia peb mus tsawg tsawg xwb no na. Ces thaum sij hawm no peb thiaj txawm mus tsawg tsawg, ces nyob li npaj no peb txawm mus, peb mus tau yog peb hnub ke kiag mas sab kawg nkaus li na. Sab kawg nkaus li, ces kuj yog hais tias tsis zoo mus pes tsawg thiab. Thaum tav su nrig ces nplooj lwg nkig nkuav, hnov kab hnov noog quaj zom zaws, ces koj rhais ib ruam, kuv mam rhais ib ruam xwb na. Thaum twg koj nres ces kuv nres xwb, ib leeg ua ntej ib pliag. Thaum no yawg loj thiaj hais rau peb hais tias sawv daws ceev faj xyuam xim sab ko taw tshaj plaws na, yog thaum txog leej twg zeeg ua ntej. Peb yuav mus tej no mas tsis paub hais tias xyov yog lawv twb tuaj mus caw lawv tej meej rau lawm los tsis paub li os. Ib ntsis thaum no peb tsuj raug tib daws nrov npeeg ces peb yuav tuag tag na. Mas sawv daws tsis txhob mus nrug deb deb kuv thiab os, peb yuav tsum mus kom sib ze tsawv. Ces txawm piav tag nrho li no. Ces ub npaj no ces yawg loj txawm hais tias mus na, maj mam na, npaj no ces txog kiag kuv thiab ua ntej, ces txawm npau tooj mus lawm. Ub, yus ib ce mas yeej tshee hnyo xwb lam tuaj mus nrog lawv tuaj mus ua tsov ua rog tau ntev hnub ntev hli xwb, ntev xyoo xwb tiam sis mas ntshai kawg na. Ces thaum lub sij hawm no ces kuv ua ntej hlo ces mus zoj thaj tsam li ntawm 20 nas this kiag ces txawm ob sab lawm thiab ces peb so na. Ces qhov ntawd ces tsis paub hais li. Txog ntua thaj tsam ntawd ces tiaj thiab roob hav mas tus li tus xwb. Ces peb txog lub no ntsia mas zoo li pos tas peb tuaj ntawd tuaj xwb na. Tiam sis yog yus tsis paub no ces mus ces xyov mus puas yuav tshwm qhov qub li los, vim yog yus tuaj ces twb cwb tsis tau thiab ne. Ces saib saib phem thib tag, ces tsuas tias pais qhov no lawm pog tod pog pem na, hais no rau peb xwb. Ces npaj no peb mus txog ces ub mus txog rau ntawm Hmoob ib lub me nyuam tsev teb. Txog Hmoob ib lub me nyuam tsev teb ntawd ces muaj muab fiab tag kev li lawm na. Txog lub me nyuam tsev teb ntawd mas vov ib txhia vos ntoo thiab, xov ib txhia laj kab ntoo mas twb poob tag lwj lwj rau hauv lawm. Nyob rau sab nram qab ces txawm txuam txuam xyoob ntxheb, muaj ib txhia txiv yaj yeeb nyob rau sab nrad thiab na. Ces thaum lub sij hawm no ces peb mus txog ntawd ces txawm cog muaj ib txhia luam yeeb nyob pawg lug rau ntawd ces fiab coob coob ces peb txawm de nplooj luam yeeb coj los mus txhuam fiab, ces peb txawm noj su ntawd ces noj tej nyuag poom ntses tej dog dig xwb na. Thaum noj tas li ntawd lawm ces yawg loj txawm muab cov niag poom ntses ntawd pov rau nram cov niag hav khaub lawm. Muab pov rau nrad, thaum sij hawm no peb nyuam qhuav mus ntawd muaj ib txoj me nyuam kev tav toj ntawd rau tod, ces peb txawm taug txoj kev tav toj ntawd mus thaj tsam li 30-40 mev deb tod xwb na. Ces ua cas txawm muaj ib tsob txiv nkhaus taws, tsob txiv nkhaus taws ntawd mas loj kawg nkaus li. Nas hooj twm ces noj coob tiag tiag na. Muaj ib co xyoob nyob ncig ntawd thiab, tsuas hnov nce cov xyoob ntawd ces nrov qej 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 xwb na. Tab sis thaum no peb kuj tsis tau li yuav tua ib phom li, vim peb kwv tib txhia phom nrov nrov xwb, nws tsis zoo li tej phom Hmoob phom kej tej, es koj tua yuav nrov toog vag ntawd tag ces lawv yeej paub tias lub suab phom ntawd yog suab phom lawv tua nas tua noog no na. Thaum sij hawm no ces peb ntsia cov nas ntawd tsis paub hais li, tab sis peb mus kiag dhau plaws ntawm lub me nyuam kwj ha xyoob ntawd, muaj tsob txiv nkhaus taws nyob rau ntawd, rau sab tid. Thaum txog ntua rau sab tid ua cas peb mus phoom kiag ib pab liab, teb rhia nrov voog ntawd ces peb ces ntshai tas li na. Peb ces ntshai tag vim qhov yus ntshai vim yog ntshai hais tias nyob tsam twb ntsib yus tus yeeb ncuab los yog phoom xav tus lawm ntag. Peb ces zaum thiab pliab tag nrho rau ntawd. Nkaus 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 mas thaum ntawd mas liab coob lawm ces phoom li ntawd ces ib pliag rov los xauj yus no na. Rov los xauj yus, ces los xauj peb ces peb mam tso siab tias yog liab xwb ces zoo siab, ces peb rov qab mus txuas ntxiv. Ces thaum no mas peb tuaj rau sab pem qaum lawm os, ces peb nqis qhov ntawd taug ib lub me nyuam kwj ha qhuav ntawd rau puag nrad. Thaum peb nqis txog rau puag nram ib me nyuam ntav toj es ntsia ntsoov rau puag nram lawv lub khaib lawm. Thaum nqis txog ntua rau ntawd ces peb mus pom ib lub poov ntawd, kauv thiab sai thiab liab ces haus tiag tiag, ceg ntoo ces du lwj lug, hneev kauv hneev sai hneev npua teb ces tsuj qawj qees txij nkaus hauv caug vim yog muaj tib lub pas ntxim li ces ib zaug mas ntshe tau li ob kas 20 liv xwb. Tab sis mas yeej nyob teev yees li ntawd li na, teev yees li ntawd ntshiab si li. Txog ntawd ces peb kuj txawm nqhis dej thiab txawm ce dej haus tag, ces peb thiaj txawm mus ntawd rau nram hav ces ua tsag phem phem lawm lauj. Peb yuav tau tawm rov qab lawm sab tod. Ces peb tawm qhov ntawd sab tod ces mus ces tsis zoo mus li lawm. Tshooj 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 rov qab los twb yuav sib txig puag pem qhov peb phoom liab ces peb mam li rov qab ntsaub ntawd rau nram hav zog. Mus saib saib tag ces peb thiaj mus poob nthav kiag rau hnub thib xya kiag na. Hnub thib xya tsaus ntuj ces peb thiaj pw kiag ib hmos rau qhov ntawd dua ces tag kis ntuj kaj ces txawm mus xauj tag lawm. Mus xauj ces pom ib txhia lawv mas yeej ua teb ze nrad lawm thiab, ze nrad lawm thiab, tab sis mas cheeb tsam no mas yuav ze tsawv lawv lub zos lawm na. Ces tag kis ntawd ces txawm hais tias kom peb mus muaj yog yim leej, ces yim leej xwb no ces kom peb ua plaub leeg nyob ntawd tso lawv plaub leeg mus nrad, ces tso yawg loj nyob laj thiab lawv ib co hluas ces lawv mus nrad lawm. Yog npaj no ces tso peb yawg nyab laj nrog rau kuv ib leeg Hmoob ces peb txawm nyob rau puag pem no. Peb nyob pem no ces peb pw pw tav su nrig. Tav su nrig ces hnov nas noog quaj zom zaws, suab kab thiab mas quaj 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 mas taug ntsej tag. Thaum no mas peb yeej tsis tsaug zog thiab os, lam tias koj tsaug zog ib pliag kuv tsaug zog ib pliag tab sis mas tuav plig rawv xwb na. Xav tias nkawd tsaug zog lawm ntsia nkawd nkawd tsis tsaug. Ces npaj no ces peb nyob qhov ntawd tau ib hnub ntuj tsaus ntais ib chim 9 moos, ces lawv los txog ces, los txog ces thiaj tias, peb mas twb mus muab tau qhov mus li no rau li no lawm na, mas lawv nyob li no rau li no, tos qhua peb tuaj na, txoj ncauj ke peb tuaj mas peb tuaj ntawm lub me nyuam tais tais hav ntawd tuaj, ces lawv twb nyob kiag ntawm ntug kev ntawd ces thiaj tua peb ces peb thiaj xa pheev ntawd rau nrad. Ces thaum no thiaj sib nphoo ntawd ces thiaj li sab sab ntawd. Ces yog li no mas npaj no peb yuav tsum mus, ces peb yuav tsum hloov phem tuaj na, peb tuaj peb tuaj raws li peb tuaj no. mas yuav tsum tuaj sab pem qaum pem no. Tuaj pem no mas mam li puav pem no, mas lawv lub chaw loj nyob pem no lawm, lawv yuav tsum zov rau sab nrad. Ces ntau pem no ntawd mas tsis yog zos na, lawv tej khaib dog dig xwb na, zos mas nyob rau pem toj lawm os. Txawm hais no tag nrho, tsis yog zos, lawv lub zos mas nyob rau pem toj lawm. Mas npaj no mas peb yuav tsum mus tsoo sab pem no, npuv sab pem no mus ces sab tid mas lawv tsuas teeb tau phom dog dig xwb na. Ces npaj no ces sib tham tag nrho li no, sib tham tag nrho li no ces thiaj txawm hu kiag lawv lawm xwb. Peb ces nyob rau qhov ntawm no li lawm. Nyob qhov no ces peb tsuas yog hais tias txav kom deb zog thiab mus nyob rau qhov chaw kom tsaus zog, nyob tsam lawv lam muaj cov tuaj mus lav tas vem ncaj peb xwb thiab no na. Ces peb txawm txav zog nyob rau tom kwj ha muaj hav iav ces peb txawm nyob rau tod lawm. Peb twb nyob tau muaj li ntawm peb hnub los mus rau plaub hnub, ces lawv mam rov qab hu xov tooj tuaj tias, peb tseem tsis tau npaj laib kas mlaas na, peb tsis tau tuaj. Es yog tias nej thim tau ces thim los nyob kom deb zog no rau peb. Ces yawg Nyab Laj lawv sib cam sib cam sib cam tag ces, peb thim mus nyob lawm pog tod no. Ces peb thiaj thim qhov ntawd los mus nyob rau puag pem Hmoob uas lub qub tsev vov ib txhia vuas ntoo puag pem no. Tab sis peb nyob rau puag tom koog xyoob uas muaj dej ntws tsawv tsawv, ho muaj tsob txiv nkhaus taw ntawd na. Ces peb thiaj txawm los nyob rau puag tom no. Ces npaj no ces peb los nyob rau puag tom no ces peb txawm los mus cuab hlua li hais na. Cuab hlua li hais mas yeej hnov nraj yij ho huam qaib qus ces qua qog qees rheeb kig kig kuag kuag. Peb txawm mus cuab hlua ntawd ces peb thiaj nyob nyob ntshe tau muaj li ntawm plaub hnub ntxiv ces tau yim hnub kiag los yog. Ces nyob nyob cas kuv txawm pw tsaug tsaug zog, ua cas pliag zoj kuv ntsia cas lawv twb zaum ntsuab vog ntawd lawm. Ua cas tub rog Nyab Laj twb zaum pawg lug nplawg ntia txog 20 30 leej rau ntawd. Ua cas tib pliag zoj xwb txawm siv tuaj kiag txog li ntawm 10 tawm leej ntxiv thiab. Ces ntaj npaj no tag nrho ces peb twb muaj yog 50 tawm leej na. 50 tawm leej ces peb mas yog ib koom huaib no, ib koom huaib tiam sis mas neeg tsawg tsawg ces tuaj muaj peb 57 58 leej ntawd. Ces npaj no ces mus no na, mus ces peb mus kiag qhov ntawd rov qab rau puag tod ces peb txiav kiag ib ntav zag ntawd mus poob nthav rau puag nram qhov chaw peb nyob tau plaub hnub. Peb nyob tau plaub hnub ntawd ces thiaj txawm piav kiag tag nrho tias nyob rau thaj tsam tod xwb no na. Thaum sij hawm no ces mus saib saib tag ces tsis paub tias lawv mus ua lawv li cas li. Ces twb tos tos ces lub ntuj tsaus peb mus nyob xam lub caij nyoog ces tau yog ob hnub ntau. Tau yog ob hnub ntau ces thiaj mam li mus npaj hais tias yuav mus ntaus no na. Yuav mus ntaus ces mus saib chaw txhij tag lawm ces txawm sib tham hais tias peb tso kev rau lawv mas peb tso rau sab no na, thaum peb ntaus ces peb ntaus kiag phab no, ces tso kev rau lawv khiav ces khiav ntawd rau pem phab zos pem mas peb mam li cauj mus rau pem os. Tiam sis peb twb yuav muaj 60 leej lawm, ces npaj no tso yog 30 leej kiag ntaus puv phab nrad tuaj mus na, ho tso uas nej 28 leej npuv phab pem no, npuv phab no lawm tod ces npuv phab nrad tuaj thiab. Ces thaum no nej pab no mas pab nyob ze, ces pab coob tuaj nrad tuaj ces thaum twg uas lawv tuaj mus txeem nkaus lawm lauj ces mam sawv daws mus ces kom lawv khiav qhov no lawm pem na, tso txoj kev rau lawv khiav no lawm pem. Ces lawv cov yawg loj sib tham tsuag tsuag tag nrho li ntawd, ces thiaj txawm tias ua li, li ntawd los yeej sawv daws pom zoo. Txawm hais li no tag nrho rau cov yawg loj ces txawm tias yog li ntawd ces sawv daws koom tes koom siab na. Ces npaj no ces ub, thaum ntawd mas tuaj ces txawm tuaj yog ob tug Hmoob thiab, tuaj ob tug Hmoob tuaj ntxiv kuv, ces peb yog peb tug Hmoob. Ces npaj no ob tug Hmoob ntawd mas ib tug hu Tuam no na, ib tug hu Tuam, ho ib tug hu ua Nyiaj no. Ces tus hu ua Tuam ntawd mas yog ib tug twb laus tsawv lawm, hnub nyoog ntshe twb yuav muaj li ntawm 27 rau 28 xyoo, ho tus Nyiaj ntawd mas tseem hluas hluas twb tsis tau muaj poj niam me nyuam, hnub nyoog ntshe ze li ntawm 18 rau 19 xyoo xwb. Ub, npaj no ces peb mus ces nkawd txawm los nrog kuv, nrog kuv thiab. Ces peb yeej faib ua muaj ua muaj thiab os. Ces los mus nrog tau rau kuv thiab nrog rau yawg loj Nyab Laj peb. Ces npaj no peb pab ces peb yog pab tsawg zog ces peb nyob rau pem toj pem no ces lawv pab sab nrad npuv tuaj no na. Ces sib tham haum haum li ntawd ces tsaus ntuj kiag ces txawm txav zawm zog txav zawm zog lawm ces thiaj txawm tias nej saib na, ib pliag yog hais tias thaum twg hnov lawv phom tawg npij nphooj ho hnov lub tes nrov npij npij npeej npeej, hnov suab phom nrov nqaj ntxaws lawm ntag ces thaum twg kuv xaj ces mus xwb ntag na no. Txawm hais kiag li no ces lawv pab sab nrad ces tsis paub hais lub thaum lub sij hawm uas 2 moos kiag ntawd na, mas peb mus ntaus no mas yeej npav hais tias kom ntaus ntuj kaj ces kav khaib xwb no. Ces thaum sij hawm no ces mus tsoo ces tsis paub hais li, tos nco xwb ces thaum ntawd mas ntshe raws li uas thaum peb mus pib tsoo ntawd na, ces qhov no mas kuv muab nws tham rau tom ntej tom qab. Thaum peb mus ntawd no mas lawv twb mus soj tau ib tug uas tub zov caij no na, ob tug tub zov caij rau nram txoj ncauj ke ntawd, twb soj tau ob tug ntawd ces cov mas nyob sab tid los nyob sab tim txoj ncauj ke thaum peb tuaj thawj thawj nteeg, ces ob tug tub zov caij nyob rau nram nruab nrab nrad. Thaum no ces ntshe ob tug nrad txawm tawm rooj los yog hais tias muaj dab tsi ntawd los yog haus luam yeeb tej los, ces pab niag ces rho tib npe rau no, rho tib npe rau nrov npeeg rau ces npaj no ces pab niag thiaj txawm tua heev kiag qhov ntawd los mus ces phom nrov ri rhev ces yam khiav los khiav dim os, yam tsis dim los ntshe yuav, tsis dim ntshe khw yuav tuag rau ntawd lawm. Ces thiaj txawm taw npij npij npooj npooj ces tsis paub hais lus, hnov lawv tua tom lawv tus kwj hoob tod tuaj ces tsuas hnov lub tes ces ib sij ib teg ib sij ib teg ho thaum no pom peb cov tub rog lawv cov lub tes ces cov niag nplaum ces tawg tom no mas nrov nkig nkuav nrov nkig nkuav, tsuas hnov ntawd npeeg mas kab ntse cov quaj nrov zib xwb na. Thaum lub sij hawm ntawd no lawv tej lub tes ces tawg npij npij npooj npooj, ces thaum no ces teb hais kiag, yoj tes kiag rau peb ces kom mus no ces peb nkag khuav lawv qab, Nyiaj thiab Vam Tuam peb ces peb yeej lawv qab, nyab loj lawv ua ntej na, ces peb yeej lawv qab nrug tsis deb thaj tsam 5 6 mev ntawd xwb. Ces tsis paub hais lauj, mus ces lub tes ces to nco teeb kiag ntawd ces av nrov zuag rau peb. Thaum sij hawm no mas paug qhov muag tag nrho, txaus ntshai tiag tiag. Tsuas pom yuav los ces yoj tes tas zaj tas zog kom nkag tsuag tsuag lawm tod. Thaum ntawd ces lawv ib txhia ces twb mus tsoo ces hauv tus kwj hoob hauv ces lawv twb puav tau tej qho sab nrad tuaj lawm na, puav tau tej qho sab nrad tuaj, ces peb twb puav sab tom no mus. Ces tsuas pom lawv cov phom ces nrov ib tsaug ib tsaug, lub tes ces tawg npij npij npooj npooj, ho hnov lawv cov lub tes tawg tod tuaj na mas tsis paub hais li, tsuas pom to nco nrov toob kiag ntawm xub ntiag li ntawm uas 5 6 mev deb ntawd. Hnov mas cov suab es quaj nrov ziv ntawm pob ntseg tuaj mus xwb na, txaus ntshai tiag tiag na. Ces tos nco xwb ces nrov toog kiag ntawd dua ces hov yauj, kuv tsuas pom uas tus phooj ywg Tuam ntawd tig lees ces yawg ntog nrov poog ua raug kuv lawm lauj no xwb. Raug kuv lawm lauj. Npaj no ces kuv mam li mus tsa kiag ces ib lub uas qe suab ntawd tib teb raug kiag ntawm yawg thooj uas xwb pwg, raug kiag yawg thooj xwb pwg es txoj leeg loj sawv tuaj rau saum xwb qwb na. Tib teg kiag thooj uas nqaij tuab ntawd, teg qhov ntawd twb yuav luag raug tus qais xwb pwg thiab na, tshwm plaws rau sab tod. Thaum no kuv xuas zog yawg nrab qaum ces ntshav rig sua ntub nplaum ntxias. Kuv thiaj hais kiag rau yawg kwv Nyiaj tias, Kwv Nyiaj, rub kwv Tuam lawm, rub tij Tuam lawv tom koj. Ces npaj no yawg muab luag zog rau tom niag kwj hoob tod, tos nco xwb ces ib tug uas xav tus ntawd txawm siv rho kiag ib rab 15 tej ntag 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 kiag tod tuaj muaj plaub tsib zag. Ub, yauj, tsis paub hais li. Xav ua ob yawg nyab laj uas peb tuaj ua ke ntawd ces ntog pig poog rau ntawd los pob. Tos nco xwb ces lawv twb rho tib nplaum rau ntawm yawg ntawd, nrov nteeg ces ua yawg ntawd ntsiag kiag lawm na. Cas peb yuav mus nkag tau ze tag npaum li ntawd lawm thiab. Yog hais tias yog rab phom yog AK ces ntshe peb twb tuag tag nrho lawm, tab mas ntshe yog rab 15 tej los yog rab 8 tej xwb na. Ces ntshe thiaj li tua raug peb tsawg tsawg leej li ntawd. Ces thaum no ces tsuas pom lawv cov phom ces nrov ib tsaug ib tsaug, hnov mos txwv ces quaj li lej nrad. Ob, npaj no ces wb txav zog mus zov kiag yawg uas Tuam ntawd lawm na. Thaum kiag Tuam ntawd ces tsuas hnov lawv tes ces tawg npij npoog npij npoog npij npoog nrad xwb ces tos pom xwb ces hnov uas peb pab uas 28 leej pem no na, ces teg ob tug Nyab Laj ntog kiag rau ntawd los, teg ob tug ntog kiag ntawd thiab teg Tuam ces yog mas yeej tsis sab luaj twg tab sis mas tsis kho tiag ces yuav tuag li lawm thiab na thaum no. Ces npaj no ces tsuas pom lawv cov phom tib tsaug ploj ploj nrov ib tsaug tag nrho li ntawd rau nrad. Ntsia zog lawm, lub tes rov qab tawg ib teg deb deb ntawd ces tawg ze zus tawg ze zus tawg ze zus rau nrad, teg deb deb ces tawg ze zus tawg ze zus rau nrad na. Lawv cov lub tes ces npaum lawv ces pua pua phav phav leej yuj xwb lauj. Tawg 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 li ntawd ces lawv tseem coob fais ntsa wb iab lawm thiab ntag na. Ces thaum no ces lawv tua sab tim lub qhov tid tuaj ces lawv rho npe rau ces ntsiag kiag lawm thiab os. Ces thaum sij hawm no ces sib ntaus sib tua sib tua ces yeej tsis nco qab hais tias xyov ntev los luv li. Wb tsuas muab Tuam rub coj los mus zov tom no, ces qw tas zog kom tus nais ev tshuaj ntawd coj tshuaj coj los mus nkaug rau xwb. Ces los mus nkaug kiag tshuaj tag no rau Tuam muab qhwv kiag yawg cia kiag, pav kiag rau qhov tso cia kiag rau ntawd, hais tias kom wb zov no xwb. Kom wb zov no ces yog taug nraim kwj hoob ntawd rau tod xwb os, taug nraim kwj hoob ntawd rau tod. Ces thaum no ces tsuas pom lawv luag neeg zom zaws rov los lawm xwb, tsis paub tias yog yeej los yuav swb li lawm na. Yog Nyab Laj tsuas los hais li ntawd xwb. Ces tua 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 ces npaj no ces ntuj kaj kiag na, ntuj kaj ces lawv tawg kiag. Lawv tawg kiag tsuas hnov phom ces nrov ua nqaj ua nqug puag nram cov chaw do lawm xwb, puag nram tsev, lawv lub khaib lawv lub tsev kiag nyob. Pom phom cig plaws plaws rau saum ntuj ces twb yog lawv yeej lawm lauj. Lawv ces tsuas hnov suab Nyab Laj ces qw di dauv di duav di dauv di duav nrad tuaj xwb los pob. Npaj no ces muab cov neeg tuag ntawd luag zom zaws txog nrad ces tuag muaj 17 18 leej diam. Tuag coob kawg li lawm, muaj 58 nyuag leej xwb tuag 18 leej. Ces npaj no tshuav 40 leej tsis ntshai na, tawv qhawv ntag no xwb. Ces tua phom saum ntuj hav heev tag kev, thaum no cov Nyab Laj mas zoo siab tshaj plaws, mus tsoo tawg ces lawv tau txais xab txais nyiaj hli siab ne. Ces thaum no ces muab Tuam nqa mus rau nrad, muab Tuam nqa mus rau nrad ces ntuj kaj plaws li ntawd xwb ces teb nyoog T-28 quaj nrov lev tuaj ntag los paub. Tos nco ces ntsaub ntsees puag pem npoo roob ko peb tuaj pem los ntag. Thooj txi nrov vwv pem los ces plob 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 tshav plaws ib suam rau pog rau ntua yaws plev puag sab tid lawm. Rov qab poob thav ib lub puag pem plob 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 rhau plaws puag nrad xwb ntag na. Thaum no lawv hliv cov maj tej suab cov moos npib daj twb los, ces tsis paub hais lauj, peb ces khiav lauj zaum no no xwb. Ces yeej loj Nyab Laj los mus zuaj zog tau wb khiav lauj no xwb. Thaum no ces xaj kiag khiav lawm lauj, rau qhov hais tias lawv hliv heev dhau lawm. Lawv rho loo cov phom uas nyob saum nyob saum tua los mus ces thaum no ntwg ntwg tas zaj tas zog los rau hauv peb hauv no xwb. Ces peb khiav cuag qaib xwb los as, lawv ces tsis khaws tua, npaum nkaus raws tsiaj tua xwb las thaum no. Thaum no ces khiav ces peb tsis paub hais li, khiav kiag txiav ntav toj ntawd rau tod. Thaum lub sij hawm ntawd ces pw kiag rau puag tod. Kuv saib kiag yog tij laug Tuam ntawd ces ntsaj qaws thiab thov niam thov txiv tas zaj tas zog kom mus txog poj niam me nyuam lawm xwb na. Kuv saib kiag tus kwv Nyiaj ces ceg ris ces tshee laim dai, zis ces tshuav los hauv ris li hais lawm xwb ntag. Npaj no peb tsis tshuav tsawg leej na, peb tshuav cuaj leeg rau uas tus tij laug Tuam raug mob ntawm no xwb nrog yawg Nyab Laj peb xwb. Peb ces ntshai tiag tiag, lawv ces khiav lawv lawm ne. Cov coob ces lawv tawg lawv lawm tag, taug hav rau puag nrad. Ces peb cov neeg uas raug mob ntawd ces lawv muab luag ib txhia khiav nrad lawm ntej los, tsis paub tias lawv muab tau los tsis tau. Thaum no ces peb nkaum tag rau puag tom kwj ha, peb poob ib lub vos hav ntsaws hav tod ces teb nyoog los mus hliv kiag mus npib daj. Thaum no ruaj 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 hnov yuj plaws ntawm tej ntsis ntoo mas tshuav tshiav ntawd rau puag nrad lawm xwb. Tawg npij npoog npij npoog npij npoog npij npoog tag nrho rau puag nrad lawm, ob peb kab ob peb kab ntawd rau puag nrad ces tsis paub hais lauj. Nrov zuag npaum ntuj los nag saud los, mloog tsis tau li. ua rau ceg ntoo tej ces tu tawg dawb pes vog dhia rhais pes nrheev los rau hauv peb, tiam sis peb ho nyob kiag rau niag kwj hoob ces poob tsis ncaj xwb na. Poob ncaj ces ntshe peb tuag tag nrho. Thaum no puas yog Nyab Laj cia txhos caug nuv ntuj nuv teb tas zaj tas zog thiab ntag na, tus Nyab Laj laus no. Thaum no ces peb ces ceg ris tsheej laim mos nyoos ko taw ces yog muab tso rau ntawm tej khaub ces ntshe yeej hnov rhuaj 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 li hais lawm ntag na. Ntshai tiag tiag sim neej no, raug nyob hoom hlawv mas txaus ntshai tshaj plaws. Ces kuv thiaj rov qab tig mus saib yawg kwv Nyiaj ces quaj li quaj lawm xwb lauj. Kuv thiaj tias txhob ntshai, txhob ntshai, txhob ntshai, tseem muaj yawg loj Nyab Laj nyob ntawm ko, tseem coj peb kev khiav, txhob ntshai. Thaum no ces Nyab Laj txhob quaj mas, txhob quaj mas tas zog no xwb los pom. Peb muab kiag yawg uas tej lau tuam ntawd kwv kiag tawm plaws, thaum ntawd ces nyob hoom ntsiag kiag lawm na. Lawv caum lawv rau puag nrad lawm os. Ces lawv muaj ib ob lwm rau puag nrad thiab ces txawm cia li ntsiag lawm, ces kuj lias rov qab ces ntshe lawv cov neeg rov qab tuaj txum khaib tag lawm lauj. Npaj no ces yawg loj Nyab Laj tias lawv yeej tsis nyob no lawm, xov tooj poob tag lawm, hu tsis tau lawv li lawm na, tsuas li no rau peb xwb. Ces peb tsis hais tias txhob tawm raws qab mus thiab, peb tseem tawm ntawd ces peb txawm taug kwj ha ntawd txog nrad ces pom lawv kab lw ntsoog ntxaws lawm. Pom suab maj tej tawg raug ntoo, suab uas moos pib txhais npoos raug ntoo nplooj tsawb tu ntseeg ntshaws rau ub rau no. Ces peb txawm taug lawv qub ke ntawd rau puag nrad los pob. Ces ntshe thaum ntawd lawv twb tuaj mus kuaj laab sawb tshawb nrhiav lawm thiab. Ces npaj no ces peb mus txog ntua rau puag nrad xwb ces ntshe lawv ib txhia twb tuaj tav kev puag nrad lawm na. Tav kev puag nrad ces thaum sij hawm no ces peb txawm los txog rau ntawm ib theem qaum tsag zeb. Txog ntawm theem qaum tsag zeb ntawd mas txawm muaj ib co xyoob tuam tswm loj nyob rau ntawd thiab. Muaj ib co xyoob tuam tswm loj nyob rau ntawd ces peb txog ntua rau ntawd ces ua cas txawm hnov txiav txiav xyoob nrad ntag. Peb ces cia muab kiag yawg tij laug Tuam ntawd tso plhuav rau ntawd. Tso plhuav rau ntawd ces peb ces pliab zawm zog rau ntawm tej pob zeb uas txawb dawb vog ntawd xwb. Pliab zawm zog rau ntawd ces kuv tsuas pom uas ob yawg Nyab Laj npaj looj rab npe rau nram cov puas xyoob tuam tswm loj nrad. Ces ntshe lawv vim sab qab roob sab tod tuaj rau ntawd na, vim sab qab roob sab tod tuaj rau ntawd ces lawv muaj txog rau xya leej thiab. Lawv txog rau xya leej thiab ces thaum sij hawm ntawd ces peb tseem nyob pawg lug pliab nplawg ntia rau ntawd. Mloog zoj xwb ces ua cas txawm siv hnov kiag suab phom ntag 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 sab pem nrab qaum pem tuaj lawm thiab. Ob, ua cas lawv txawm siv tuaj sab pem tuaj? Thaum no ces yawg Nyab Laj tias ua tsis tau na, lawv raws peb qab lawm no xwb. Ces yawg tib npe nrov npoog kiag rau nram cov puas xyoob nrad, cov uas rau xya leej tshwm dub vog nrad na. Cuag ntaus nyuj nrov rig rig ruaj ruaj vau rau nrad lawm. Thaum no ces tsuas pom phom cig plaws nrad tuaj xwb thiab na thaum no. Ces tsuas pom yawg Nyab Laj pom tshuab tshuab tes tas xwb ces ob peb lub av tod ob peb lub av pem xwb ces xyov nws ua nws dab tsi li ntawd na. Thaum sij hawm no ces hu yus Tuam ces quaj thov ntuj thov teb hu niam laws lawm xwb. Thaum no quaj thov ntuj thov teb hu niam laws, thaum sij hawm no ces yawg ntshai dhau lawm ces xyov yawg npab los vwm los ua cas thiab. Ces li quaj thov ntuj thov teb hu niam laws tsa suab hlo nrov tsis nrov. Yawg Nyab Laj taw ntshis phom rau koj tseem quaj thiab tua koj pov tseg no ho koj tsis paub tias tam sim no peb twb ev koj los mus kho na no xwb. Ces yawg pom kiag qhov ncauj ces tsaum kiag ntawd ces yawg kwv Nyiaj txhos caug ntua, Nyab Laj tuag pem me ua cas tsis paub tua neeg pawg lug pem na no xwb. Peb mam ntsia ces lawv pliab zawm zog pliab zawm zog pem cov hav tsawb uas tawg ntsoog ntxaws pem. Pom yawg Nyab Laj tib npe nrov npoog kiag rau pem tag nrho. Thaum no ces peb tib tsaug khiav kiag na, muab yawg Tuam ntawd kwv kiag es hlo khiav los mus. Npaj no ces yawg thov, Ub, mob dhau lawm maj mam lauj, mob dhau lawm maj mam. Npaj no kuv xav zoj ab tsis ev tiag ib pliag yawg yuav tuag tiag, lawv tuaj pom ntshe muab yawg ntes, muab yawg coj mus loos tuag los tsis paub, yuav tau ev tiag lauj. Kuv hais rau kwv Nyiaj tias yawg los sib pab nqa. Muab tsawm hlo rau kuv ev ces ub peb sib hloov ev khiav pheev ntawd rau nrad. Thaum no lawv rho phom txais peb na, tsuas hnov cov M16 phom dub ntawd ces tsuas hnov tuag tuag tuag, teb av txawj lug txawj lug ntawm hauv ntej ntawd rau nrad. Thaum no hnov cov uas kas npis 15 teg ntawd tsuas hnov ntag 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 zoo xais pem tuaj rau peb. Thaum no ces txaus ntshai tiag tiag na, tab sis mas tua tsis raug peb lawm thaum sij hawm no. Peb khiav kiag txog ntua rau pog nrad ces yawg tij laug Tuam poob nthav lawm na. Poob nthav ces ob peb nres nkaus rov qab los khaws yawg, ces los muab yawg luag zog txog ntua rau nrad peb. Thaum sij hawm no ces yus txiv neej yawg ces kua muag poob dawb vog ntag hos. Ub, ntshai tiag tiag, kua muag ces poob dawb vog. Yawg Nyab Laj, Tsis ntshai os, twb muaj kuv nyob no lawm. Tsis ntshai, tsis ntshai no xwb na. Tsis ntshai. Ub, peb ces tsis paub hais li cas li. Yawg Nyab Laj laus ntawd tsis ntshai, tsis ntshai. Tib pliag thaum ntawd xwb ces tsuas hnov tshoob phom lawv qab tuaj lawm ntag. Tshoob phom tshoob npe lawv qab tuaj. Tos nco xwb ces nrov npoog kiag ntawm peb ib sab ntawd rau tod. Thaum no ces peb twb npaj phom tag nrho. Yawg Nyab Laj uas laus ntawd txawm tsis ntshai tsis ntshai no na. Peb ces kua muag poob dawb vog thov niam thov txiv thov ntuj thov teb tas zaj tas zog tias kom tsis txhob raug peb xwb lauj. Thov kom peb khiav rau qhov no lawm tid kom nyooj txhob tuaj mus hlawv peb lawm xwb no na. Peb ces ntshai tiag tiag. Yawg tij laug Tuam ces, Ob, cov kwv lauj, zaum no kuv nrog nej mus tsis taus lawm. Yog tias nej muab kuv tso tseg ces thov nej muab kuv tua kom tuag tso lauj. Yawg txawm cia li thov li no rau kuv na. Ob, kwv Tooj Xeeb, koj yog ib tug twb tuaj tau ntev lawm thiab koj twb nrog lawv swm lawv lawm. Yog tias nej yuav khiav mus nej tsis tos kuv, nej muab kuv tso rau tom qab ces kuv ntshai ntshai lawv li na. Es thov nej muab kuv tua kom tuag kiag rau qhov no nej mam li mus. Es lawv tuaj txog txawm tias lawv yuav tuaj muab kuv faus li cas los puam chawj, tsis faus kuv tseg rau nas noog noj los kav liam, vim rau qhov tias kuv lub cev ntaj ntsug twb qaij qaug li yeev lawm. Ces thov nej tua kiag kuv kom kuv tuag tso nej mam li khiav lauj. Yawg txawm thov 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 li no ces peb tias, Ub, peb tsis tua koj na. Vim li cas peb ho tsis tua koj? Rau qhov hais tias peb twb tuaj ua ke lawm ces peb yuav coj kom tau koj nrog peb mus. Ces yawg thov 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 peb na. Ces thaum no mas phom ib sij nrov ib teg tom qab tuaj, tos nco xwb ces rov qab ntag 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 pem tuaj ces ua rau ceg ntoo tu dawb vog poob nthav kiag los txog rau hauv peb na. Ub, tsis tau na, khiav na no xwb. Yawg laus hais kiag li no xwb ces rov qab ev loo yawg tij laug Tuam no. Yawg Nyab Laj tias, Muab los kuv ev. Thaum no ces nyiaj wb hais tias, Wb tsis paub tua phom, wb tsis keej ces mus qhov twg ces neb tiv thaiv rov qab wb mam li ev no na. Ces tsaws hlo ces yawg kwv Nyiaj cug loo nraub qaum ces ev kiag yawg Tuam. Ev kiag yawg Tuam ces peb rau siab ntso khiav ua ntej. Ces lawv peb tug Nyab Laj ntawd tua tas zaj tas zog lawv qab. Thaum no ces hnov suab phom ces tawg nrees tib yam nkaus lawm xwb. Ces npaj no ces ntuj tsaus ntais lawm thiab na. Ntuj tsaus ntais ces peb los so kiag sab dhau lawm, pob tais ces ntse tag. Pob tais ntse tag thaum sij hawm ntawd ces kuv dhia los mus ces tsis xyov tsis paub xyov muaj tus pos tshev kooj dab tsi teb sab qab khau hauv tuaj mus tshab plaws rau saum kuv sab ko taw, ntshe twb yuav mus li ib theem tes ntau kiag rau cov nqaij lawm. Ntshav ces txua ntso ywg laws xwb. Thaum no ces tseem hnov lawv cov suab phom nrov doog diaj tom qab tuaj na. Tseem hnov doog diaj tom qab tuaj, tsis hnov suab mos txwv quaj lawm, tiam sis mas yeej tseem hnov lub suab phom nrov thaj tsam plaub tsib caug mev deb thiab. Ub, npaj no mas lawv raws peb npaum li no mas ib ntsis nyooj tuaj hlawv peb ces peb tseem sib tw dhia tso tuam rau puag nram ncauj ke nrad lawm ces peb txawm tuaj pab no na. Txawm rov qab tuaj pab cov Nyab Laj pem no, ces tso yawg kwv Nyiaj nyob puag nrad xwb os. Thaum sij hawm ntawd os, ub, txaus ntshai tiag tiag, kuv dhia los mus ces tej tej chob kiag kuv li ntawd thiab, ntshav ces ywg laws xwb. Ces peb sib tw dhia ntawd los mus txog rau puag nram yawg tij laug Tuam uas yog raug mob puag nram no ces pob tais tuav qog tas lawm mus tsis tau lawm thiab las. Thaum no ces ntuj tsaus lawm thiab ne, pob tais tuav qog tas huv si ces ub yus mus los mus tsis tau. Thaum no ces quaj ntxhi maj mam rhais ruam, rhais tsis tau zaum ib pliag zoj ces mob li mob ncu nco xwb mus tsis tau ces tshuaj los tsis muaj tshuaj, lawv khiav lawv lawm tag. Ob, thaum no ces yawg Nyab Laj thiaj txawm yeej plawv yeej paub tshuaj kawg thiab na. Mus yos tsuag tsuag yos tsuag tsuag rau puag nram tej kwj ha lawm ces cov ntawd mas ib txhia lawv hu nrhab koob ntsuab no na. Ib txhia nrhab koob ntsuab ho ib txhia tias zaub ntsim, los yog tias zaub hob ntawd. Cov zaub pheej tawg paj daj daj nyob rau ntawm tej ntug kev, ib lub paj ib lub paj daj daj, lub txiv daj daj ntawd na. Ces pheej muab hau xyaw nqaij ntses noj noj ntawd, txawm muab coj los mus tsoo tsuag tsuag qhwv kiag rau yawg tias qhwv kom txhob txham dej no na. Yawg txawm ua ua khawv koob los xyov nws ua nws dab tsi tshuab tshuab tag rau ces ntshav tu lawm. Ces txawm mus yos tau cov tshuaj ntawd coj los qhwv ces ib hmos tag kis ces mloog tau zog. Ces peb thiaj mam li los. Ces thaum lub sij hawm ntawd peb los mus txog rau ib tsob ntoo kub mos lwj ces yawg thiaj mam li los mus muab tau tsob ntoo ntawd tws tau ib daim tawv ces muab ntsaws rau hnab ces txawm pheej muab kom kuv pheej noj no, noj cov hauv dej rau no xwb na. Ntsuas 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 mas tshuav ntuav xwb, los yog pheej tias ntsuas rau thiaj zoo no na. Txawm muab rau yawg Tuam wb ntsuas, ntsuas rau thiaj zoo. ntsia rau kom cov uas toj taug o ntawd yaj thiaj mus tau no na. Ub, npaj no ces kuv mas tsis luaj twg tab sis yawg Tuam ces ntsej muag daj rhuv xwb hos thaum no. Ces peb los mus ces los mus tsis taus ces los ib tav su kev ces ze ze xwb, ze ze xwb ces txawm los so. Txawm los so ces thaum no peb tseem so ces twb pom lawv tuaj mus lav tas ves dhau peb lawm thiab. Ces peb yam hais yeej veb tas zaj tas zog kom dhau lawm xwb na, thaum no peb tsawg leej lawm. Veb tas zaj tas zog ces yawg dam pas rhais pob ntseg li hais xwb. Thaum no yawg dam pas rhais pob ntseg ces peb veb tas zaj tas zog ces lawv dhau tas lawm. Lawv dhau lawv tas ces peb nkoos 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 hnub ntawd ib hnub ntuj tsaus rau ntawd na. Yog lawv tuaj tua peb ces ntshe khaws tuag pawg lug rau ntawd xwb thaum no na. Ces yog li no ib tsoom mloog sawv daws, nyob rau li ntu 13 kuv muab nws tham los mus cheem li no tso tseg ua ntej, es peb mam li ho sawv daws sib coj mloog txuas ntxiv ntu 14 tom ntej no. Es tom qab kuv tsoom mloog txhua txhua leej txhua tus, yog tias leej twg mloog tag mus lawm muaj tej qho zoo los khaws coj los mus siv nyob rau peb lub neej es yav tom ntej no thiab. Yog tias mloog tag mus lawm ho lom zem los peb sawv daws lom zem ua ke, muaj tej qho twg ho chim siab los ho txhob muab chim chim rau kuv tus tham thiab, vim nws tsuas yog lub neej yav tag lawm xwb. Ces peb tsuas mloog daws kev nyuaj siab tsim kev lom zem laug lub caij nyoog kom hnub hmo tsis txhob ntev xwb, es peb mloog toj a nyuj kom tsis txhob laus sai sai xwb no na. Es yog li ntawd ces peb mam li sawv daws sib coj mloog nyob li ntu tshiab tom ntej no, es thov sawv daws nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua.